Pormalan ang nagsapata, ti barong nga ama iti ili ti pidigan, ani Mayor-elect Artemio Billy Donato Jr., ken ti katandem na, ani Vice Mayor-elect Arnolfo Bizares, babaen ken ni Congressman J.B. Bernos. Nainenal sa katungkulan bilang alkalde sa pidigan na pra. Nagyaman ti mayor kadagiti adda ti likudan ti balayki ti Team Progreso iti ili ti pidigan, kang runaan na ti panakapataod ti duwa a kongresista iti probinsya. Nagbalina ken natigker, ken nagbalina ken naturod. Kapot amo kore niya mapasmasama, at dada iti likod ko, anak na baybayan nga niyada. Tatan, na ito'y nga daw, tigaragsakan muna, at dadayo amin dito'y, walong iti asenso. Regular nuestro goodbye asenso. Welcome Team Progreso. Nuhata ay nagserbi na siya at tumulong. Agbalin nga lider yo at dalaan itigasyon na tumulong kanayan itigaylian na. Ang kong kabagilan nga may maysa. Masabol kagtitinulong tayo. Agkaygaysa tayo. Itandudo tayo di bagong titigan. Tapnon magunod tayo. Nagtultuloy nga progreso. Kang ronaan na, itilina, kendal na. Nanyaman, sinuman pa'y, yan nga mamati dita, lukatan nyo, kansilawan nyo, tagiti panunod nyo. Na ito'y nga grupo, iti mangted, iti bileg, progreso, at pagsiyatan para itihiling nga bitigan. Iti seremonya, inyawatan ni outgoing acting mayor Noel Bizares titulbek as simbolo ti panangiyawat ti responsibilidad kini Mayor-elect Billy ang mangidaulo iti ili. Inkarina nga ipariknana ti kalikagum na a bagong pidigan. Bagong pidigan iso iti mangted, iti namnama marong reforma para kadagiti amin nga umili iti pidigan. Nagsapatapay dagiti 8 na butusan as Sangguniang Bayan members. Inkarida ti panakikaisada para iti panangirubwat ti progreso iti ili. Kabayatan na ni Congresswoman Ching Bernos tinangidaulo met ti panagsapata ni re-elected Mayor-elect Cecil Palekpek, Vice Mayor-elect Mary Bueno, ken dagiti Sangguniang Bayan members iti langiden. Ni Mayor Palekpek tagserbi iti may kadwa a termino na. Kalikagom ti grupo da itagtultuloy a progreso. Ipanamnamak kada kayo itagtultuloy na progreso, babayan metlaeng iti suporta dagiti leaders tayo. Kamronahan nga pagyamanak nilang kay ko, iti kankanayin na mapanang baybayabay, iti amin nga pagsayaatan, nga ganwat ko, para iti pagsayaatan, hindi tayo malangiden. Napabarumet ti panangidaulo kas mayor ni Mayor-elect Tyron Christopher Baronia iti pilar iti sangwanan ni Congressman JB. Kini Apo Congresswoman Ching Bernos, kini Kong JB, iti tulong na, ken sakripisyo na, nga pinapintas, iti ilimi nga pilar. Amuyo ma'am, kinamuyo kong, nga awanak dito'y nga pwesto, nuhan nga gapo kanyayo. Iso Apo nga inggad ko, nga papintasan, gapwen iti tulong nyo, iti pilar, iso nga napintas, iti dalan tayon, adupay, iti napadanuman tayon nga barangayen. Barangay hall, gym, adupay, eskwela. Ison nga awanen Apo iti bakuna nga tulong nga maited wano ited yupay nga pagsiyaatan iti ilimi nga pilar. Simmaruno ang nagsapata ni Vice Mayor-elect Mario Agbusak ken dagiti 8 as Sangguniang Bayan members. Inpeteng ni Kong JB ken Kong Ching ti suportada amang papintas ken mangpaduras ti tunggal ili iti probinsya. Naman kayo kadagita nga panangsurod nyo, dagita nga sakripisyo nyo, saan nga masayang. Magdamdama kayo nga dagita arapapyo. At lalo kada kayo nga tagapidigan. Dagita na baybayag na inis-isaman nyo nga magpasamak iili ti pidigan. Nga naipaidam kada kayo. Dimtenen iti tiyempo tapno iningot nga aglubos iti dakes nga pakasaritaan iti ili iti pidigan. Dita, ikak, iti pondo na, ang pangrugyan nyo, mamang simpa, ito'y balay, iilim, ipidigan. And ito'y panakatingamin kayat ko pa itong mga maaramid dito, ito'y mapalawak mga dato'y kalkalsada yun.
Kakaslala, one way, dato'y kalsada yun dito'y. Nagkikipa tapos, so nga, agtinolong kami, kinapo mayoryo, ibarong nga mayoryo, to'y pinigan, apo Mayor Pili, kasama nga ni apo Gobernador Takit. Nakatulungan min, kinapo kong JB, nga mga isangpot, iti pagsayaatan, ang langan nito'y pinigan, hindi ka ti si Bubukol, nga probinsya ti Abra, handa kayo apo nga paayon, ganang third, iti suporta, iti Team Progreso. Inyib kasmet ni Governor-elect Takit Bersamin ang nakalukat iti opisina na kadagiti amin nga elected mayors. Nung nakatugawak na naman kayo, pati kwarta ng gobyerno lumang ka na kayo. Dito di baga, isa na na yun. With the help ng isang kunyan palalawigan, at tinulong tayo. Kaya makita, tinulong tayo marahol. Abra will be a great province. At darito kasawa kung gusto tayo, adak ng gobernador yun. In paganatgatmat ni outgoing acting governor Attorney Russell Bragas, aga po kadagiti nabutusan ng opisyal, agtultuloy amaragpat tina progreso a probinsya. Kaya gito yung tiyempo, at totoo, at lilinya, dagiti bituin tayo, at lilinya, dagiti planeta tayo, kat napintasen, ti turong, ti probinsya nga Abra, at tultuloy ti progreso, ka probinsya nga Abra. Jessica Boreta, Balitang Solid North.